bona wa shata ka leshira le motho wa bong boteka ena wena go bile bjang go tseba ka baka la re ba re a le dira ka bomo a bokare wa tseba keng bo ka ge se ba itira banna ba mothutse le mosadi ba feletse ba le sotla wena o tsebile bjang go tseba nka se re ke tsebile jwang e do ba gore go ga ro go la wa bona maikutlo go ro kwa jwang go bomang go tla go batswadi go bile boima kudu gore ba botse re nna go ba boima kudu especially if batswadi ba gago ke bazalwane it's very hard I don't want to lie because o tla rapelelwa man tla o rapelela ba o rapelela le sim card ko re bona ba rapela le phone gore mahlatsa sa phone o kgone o khutja kere so it was hard for batho ba bangwe gore ba tswe because batswadi le bona a ba be bonolo go bana ba bona gore okay no o ka tšea tsela ye wa tšea tsela ye instead ya gore o theletše ngwana wena o do tloga ka go mo nyenyefatša wa mmotša ka bo mammang wa mo compare le bo mammang so it was very hard for bana gore ba tswe out nna pile wena ka morago ga go rapelelwa ba ntšhe madimone a re sa tsebeng gore le dimone ko wena goba ke molekane wa gago go diregileng ke nagana gore ge ga re nako e ya they also see gore mara motho mediro ya gage le ka mogo a phelang ka gona because I was very young at that time I was probably 16 17 so I was very young ke tšela tša gore ba do ke potša gore wa o tlo gola o tla change tšea di diang ke di languages so but the older you get the more you become more of you who you are and then ke mo lo reng le bona ba thoma go no amogela gore botse motho ke ka mogwaleng ka gona okay ka mantšo mangwe nna ge le gore ke lebeletse motho wa monna ke kwatše ke dikwang ke feletse ke re wa tseba keng ke morata a le motelele a le mosonyana a le handsome wena le wena o lebelela wa mosadi wa re wow go jwalo a botse ka ge se o tsagaga ba tseletšela tseba ka ge se o hwile ka ditsego kana ke ba go botšapotše ba fela ba mpotšiša ba go tseba ka le bona especially ba ke berekang le bona no ka re a se ba gole le nna se ba ntlwaile ba no fela ba mpotša gore aowa mara gore a re go lebeletše mošimane ola a obe ke re a bona ke ba bona as batho a ke ba bone ka mo go lebelele o re nang le ena ka mo studio nna ke mmona ke bona hanke ngwe handsome gore o bopegile wa gegile o bona o agegile o bona moratho e do ba gore nna nka re wena ke tlhakana le yena tseleng ka re botile kae ke ra ngwanesho mara wena nka tlhakana le wena ka re hi babe ka go sa o ska tlomphatsamisha wa kwa wa tseba ka mo gore bolelang ka taba ye ya go ratana ka bong boti ebile kwa gala go le bose bile re tshega ka yona ke duma o ka re ka malapeng ka moka le batho ka moka ba ile gore ba ikwa kana tsela e ka ba bonolo ka baka la gore gona le bana ba bantši ba ile gore ba tlaishwa ka giso gona le bana ba bantši ba ile gore ba itšela maphelo a bona ka baka la gore batho ba ba atlhola re atlholwa go thoma ka gae nka o bolele le bona ba ile gore gona bele ba ikwa ka mogo o ikweleng ka gona o le mengwageng ya lesometseng go bana ke rata gore ge le bolela batswadi dudiša motswadi fase botse o mo tlhalosetse nako tša jwale le tshwana nako tša morago bona ka nako tša morago go be go tshwana le ge o ine le ma-twins one had to be hidden so le bona ba sa fila gore why tabe o itšwelele tša boleta so you need to make them understand gore ka mengwageng ya gagane bjale a go sa le ka mogola be free nka mogela ka mokgo ke leng ka gona batho ba ba so ba gona a ba kaka ai ka bantši kudu o tla makala mako ko baby ka Limpopo o tla makala ke ba bantši ke ba ile gore ba iphitlhile ba bantši ke ba ile gore ba iphitlhile ene ba bangwe ba ka gare ga manyalo ene ba iphitlhile ka gare ga manyalo ana ke senya ka go tla gona mo o kwetsa manko go shu o nyetse ke monna e fela ge ka le ka mona dikhoneng go khuna le kagiso e bile ba no shara ke mo gore ba kagiso ga nna gona go goerana a gona go goera ke khotsofatsa mola ka baka la gore ke paletswe ke go intšhana go isa le gona gore banna monna o a ka no ba le gona le go banna ya tlhaga tapa mputo a ka nyala ya ba ile gore o rata
rata monno mongwe o no khotlela ka re mosadi o ke mo file banna bana bona ebile ba wes ba phala rena basadi ebile re pete re fela re bontšha mane basadi ba no go fela ba amogela gore ba bitša di-bisexuals ba fela ba amogela gore bona ke di-bisexuals banna ba kwata motho o kwata le gore le ditšhika tša mo di tsomang ko kope jalo mpotse le na le mokete wa lena o mogolo ka letšatši la lesomete kgweding ya Mei batho ba ba tlabeng ba le mo ge nna nka tla ke re ke nyaka go tlo bogela gore go diragalang le tlo re ke nna lesbian goba batho ka moka ba dumeletswe batho ka moka ba dumeletswe ke ka moo re eletša batho gore tlang le bana tlang le batho ba bagolo batswadi gore batswadi ba especially for people that are coming out tla le motswadi o gore a tla kgone go bona gore you're not the only one a se wena o ite ebile ga o na madimoni a wa nna le dimoni le tshwanetse le tšwe mo weng a o na anointing oil e santse e bereke a ba disavele future wena ngwana motho o ka mogowe a batle ba re bone okay bana ba re disavele go re ke nagana gore o le eo re tlhoka go apea e le tamati ka kwa gae re tlhoka go apea tle cost of living e le high so okay mitse ke masebedišane re jalo go irile yo bobedi ke ba le nna mo e leng gore ke taba ya ka le Mangoko baby ke na le kagiso o e leng gore o ratana ka bong ba fela ba rawa ke di-lesbian ke ka fa yo a beng a tlhalosa gore 11 tša May le tlabe le kopana le le kae mo e leng gore re batho ka moka ba amogetswe re tlo kopana mo gona mo parking ya mo Thobela FM go thoma ka 10 tla ba re matšha re ya police station then go tloga police station ke mo loreng re tlo ya Jack Borders Park mo loreng re tlo tshwara picnic ya rena ro dula go tla ba go nela batho ba go rekiša dilo tša malonyana tša molalatladi and then go tlo ba le after parties show mebala yeo ya melalatladi e ra go reng ka lona letšatši leo yo be colorful be awesome yo be wonderful go tla ba go le busy Mangoko like yo mama go tla ba go le busy kudu ba le reng ba bone tša last year ba ka follow Pride Limpopo wa kgona go bona dinepe it's gonna be so colorful the town is gonna be beautiful okay very much gona le motho a mpotšiša sa nka ra dumela batho ba botše dipotšišo e fela ke dumela gore ye nka go botšiša yone ya gore ba re kagiso yena ke